Mon cerveau va atteindre le coma. Plus mort que vif sous les yeux des pumas. L'idéale vitesse de croisière pour revoir les yeux fermés. La lumière, c'est le vent qui ne m'oublie pas quand je regarde ma terre à la frontière. C'est le corps tremblotant de Mohamed Ali allumant la flamme olympique. C'est la course hystérique de la petite vietnamienne napalisée. C'est le canard qui secoue son derrière après l'accouplement. C'est à peu près comme je l'imagine, le dernier hurlement du loup avant sa capture. C'est encore et toujours la fuite à travers bois, à travers champs, sous une pluie battante. La découverte de l'amour. C'est la sublime beauté qui se déshabille pour moi quand je me retrouve seul, honteux, après que la colonie des petits copains m'ait mis à poil devant tout le monde. C'est la maîtresse, il m'a mis les mains aux fesses. C'est le quand est-ce qu'on mange de l'enfant qui n'a pas faim. C'est le concours de paix des deux vieux dans la soupe aux choux. C'est ah ah ah. CD, même âge que moi, EV, le con c'est son mec, ST, l'hermaphrodite, CG, 36. On attend pour le toucher, couleur, c'est encore et toujours le désir de saisir ce poisson frétillant hors de la rivière. L'amour, la première fois, c'est la joie devant le miroir, quand le bouton sur le nez ne se voit plus. C'est le transfert de Jacobé au rythme du va et vient. C'est pas de réponse au tapala. Elle est où la sortie? Est-ce qu'il va faire beau demain? C'est dire à Godard, aux yeux noirs de la cinémathèque de Toulouse. Dire aux gens qui m'enregistrent, qui me photographient, qui me filment, vous avez entre vos mains mon œuvre poétique. C'est encore et toujours le voyage, la nuit, pour éviter le sommeil, les jours sombres, l'amour. C'est mon chien que l'on abandonne à des kilomètres et qui est de retour pour des caresses. C'est le sourire à la limite de la détresse d'un enfant orphelin cambodgien face aux occidentaux. C'est le quelqu'un pour me dire si c'est un Tutsi ou un Hutu de la journaliste devant un cadavre. C'est le cela suffit, je vous demande de vous arrêter, dites pardon. C'est la mère qui fouille sa mère pour récupérer ses diables et les ravaler ensuite. Droite vers un horizon indigne de l'indigo, de celui qui ne dort plus comme avant. Mon père, c'est encore et toujours l'image en mouvement d'une maison isolée où une femme t'autorise à coucher dans la grange. C'est encore et toujours l'impression de ne pas être sûr d'avoir vécu. D'avoir rêvé.